осылай подводить темасын дәуірдің ұнаны онын ашам. Давай! Ура, достар! Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен Флэш. Және достар, бүгін алмас салмасам болмайын деді. Себебі бүгін біз жаңа персонаж Флэш талатын боламыз, деп па? Кәрші, достар, аты прям менің никімен дәлгетін. Походу, Гарена мен ойлап персонаж шығарды ма, деп ойлап қалдым да. Пополнение жасайын деп шештім, достар, потому что мынадай персонажды өткізіп алған дұрыс емес деп ойлаймын. Так, сол үшін получить ететін боламыз. Жаңа персонаж өте керемет. Ойбай, билеп қояды ғой мынау. Биін көрек қане. Айбай, айырып қояды ғой мынау. И базар. Енді мен бұлай биле алмаймын, сонда да. Бірақ мен персонажым биле алады екен. Так, енді достар, чекпоттарға кіріп көрейік, қандай событиялар АВМ болып жатыр. Қазір мынадай джинсовый дино болып жатыр. Так, біріншіден купондарды айналдырып көрейік. Мына зукты өшіріп тастасақ болмай ма? Қазір айналдырған сайын шығады даусы бар ғой. Так, зукты азайтып тастайыншы достар уақытша. Потому что мынау бар ғой. Әр зат сайын шығатын нерв қатеді үш. Давай чертеж. Ой, ой, как всегда, инкубаторға. Осы инкубаторға білмеймін бір үлкен надеждамен келдік та. Говно алып шығып кетесің ғой, как всегда, бар ғой. Инкубатор, как всегда, бізде топ. Оф, Майкверт. Карина, не деген шедр едің, енді зубты кішкене қосы салайын. Так, енді диноны көрейік, дино. Джинсовый дино. И набор захват сцены. Екеуінде айналдырып көретін боламыз. Так, динодан бастайық онда. Так, тоқтай тұр, персонажды алысып шық. Хе-хе-хе. Морт па морт. Флайды оқпайық. Так, флайды оқпайық. И айналдырып көретін боламыз. Джинсовый динозавр. Давай, братан. Диноны бер. Дино. Ой, бұл ұнау не лутбокс, походу панданың лутбоксы. Так, открыть еде салайық сразу, 300 золоты, ай бэй. Так, 19-ға айналдырамыз, давай, Дино, братан, пожалуйста. Давай, тоқта. Йоу, тоқтайтын сияқты болып, сезілі өт, білмеймін неге екені. Так, енді нан айналдырып көреміз, давай, братан, пожалуйста. Брат, біреуін беш хотя бы, эмоция бер хотя бы. Ой, бұл не істеме бұл фрагментті. Давай, пожалуйста, эмоция. Ой, на лутбокстар, ай лутбокстар, ашып сайық сразу. Сырыдым түспейтін лутбокстар. Динон тағы бір рет айналдырып көрем, 49 кристалла, себебі. Как-никак, Дино ғой, достар. Брат, Диноны берсей, давай. Дино, тоқта. Оңбаған екенсің бар ғой, Дино, ё-майо. Калашты да берген жоқ, итсенің, дақ бойшы. Так, достар, енді тағы бір события бір рет, подпольный ринг деген, сол жерді қарап көрейік. Так, бұл жерден де Кәрші, Дуғыстолқының скинан, сосынна Дигглдың скинан, ина Томпсонның скин. Осы үшеуін үш лутбоксты алайын, короче. Так, или наның орнына нан алсам қой болады. Не то сияқты, одан да лутбоксты ала берем, потому что менде Томпсонда мықты скин жоқ. Так, осы үшеуін сатып аламыз, и покупка завершена. Так, так, енді лутбокстарды ашып көрек, содан кейін ойланамыз қалған 67 алмазды не істесек болады, қайда құртсақ болады деген сияқты. Так, қайсынан бастасам екен, а? Так, Дигглдан бастасақ, неше-нешеден ашсам екен. Так, басында бір 5-еуін ашып көрейін. Содан кейін 4-еу, сосын 1-еу. Давай, 5-еу. Брат, давай! Ой, бұл барлығы 7 күн, надан басқа. Так, енді сразу 4-еуін ашамыз. Давай, братан, менің тактикам шығару керек еді. Ой, бұл уақытша қатшы, лутбокстар ауға, достар, қақсы да. Осылай подводить темасын дәуірдің ұнаны онын ашам. Давай! Ура, достар! Е, бой, Томпсон! Ема, базар жоқ. Үшін M828-де түсіп кетті. Екеуінде алып кеттім. Ема, достар! Оның лутбоксқа екеуінде алып кеттім. Томпсонды мынанда. Офигеть! Базар жоқ, базар жоқ. Так, маған бірақ білесіндер оған. Достолқы керек! Зажимать етуге қарашеш маған дәл қомнау. Так, бұны енді нешеден ашарын білмей қалдым, жаңа 10 рет ашқанды түсті, тағы да 10 рет ашық көрсен бекен. Давай, сүйтекші тұсыр, потому что көп болса, шанс көп деп ойлайым, мен негіз өзім бар ғой. Бір-ек үштікті ашсаң, шанс асыз болады деп ойлайым, так что 10 ашамыз. Давай, Дуғыстолқы, браттан! Давай, Дуғыстолқы, сенем, давай. Дуғыстолқы, бершейш, брат. Ой, бұл Дуғыстолқыны берген жоқ енді. Так, хотя бы ойнап көреміз, уақытша болса да Дуғыстолқы деп вообще скинмен ойнап көрмеген адамыз. Волк киіп алайық, волк пен жатын, мысық қой, ойбай, қайдағы волк. Так, достар, мына событияны бір рет айналдырып көрейік, 9 кристалға, сосын жаңағы
наборда рулеткедеги 40 тоз айналдыратын болабыз. Давай испытай удачу. Ой, бул лутбокс сибайын унан 9 кыртсам 49 калат сыякты походу ровно. Я кателешпейм, ровно 49 калат. Давай, братан. Ой, бул лутбокс фараона иди ровно 49 калат. Давай, набор. Братан, давай набор. Или эмоция. Давай. Пожалуйста, сан, синим. Давай. Ой, ой. Бул мага не керек, бул мага не керек. Менде эмсор жок ко бул аккаунтта. Ё-моё. Короче, достар, барлык алмазды урттук. 329 алмазды барлыгын урттук. Так, флайды алып кеттик, томсунду алдык. Содан кийин снайпер кинти алып кеттик. Базар жок, өтө керемет болду деп ойлоймун өзүм. Так, ППД-да томсун кайда? Ай, бойнан караңызлашы, энди кереметтей томсун менен жүгүрөтүн болом. Так, снайперкеде ещё мына скин, урон, перезарядка. Так, достар, осындай видео жана де мына Флайс деген персонажды тексеріп көрейін ба? Комментарий жазып кетейік. Осы туралы челлендж. Осымен топ бір алып, сондай бір видео түсірсем қалай қарайсыздар? Комментарий жазып кетейік. Ал енді сіздермен болған мен Флайс және де Флай. Давайте.